Wółta'ii naadiitááʼ áłá'í dóó. Áko Sarah éí neezádęęh dóó ba'ąą naadiiʼ tsists'id binááhai. Kwíínáhaiji' Sarah hináá nt'ééʼ. Ákogo Kirjat-Arba'gi t'áá ákwe'é Hebron holyé. Kééiina kéyah biyi'gi Sarah daaztsą́. Áko Abraham atínzh dindleehgo ááji níyáago Sarah baajíí cha. Áádóó Abraham bąąh daaztsáanii yits'ą́ą́ʼ dahdiiyá. Áko Het ba'ałchíní yich'į' hahastsíi'go ádíiniid. Shí dé'éyóní nishłį́. Áádóó t'óó átséí nihitah kéé hisht'į́. Łeih hod'ii'níiłgi łahgo shaah hodinoh'aa. Áko shaah dadziztsánígíí áaji' yóó hodeeshłíí. Áko Het ba'ałchíní Abraham yich'į' hadaastsíi'go ádahodíiniid. Shinant'a'í nihíí níłts'ą́ą́ʼ. Ayóó át'é naat'áanii nihitahgi nílį́. Nihitsí ná'ootséíl aláahgo hózhónígi náhodii'aa. Ákwii naah daaztsánígíí łeih dííłtéíł. Nihí doo ła' bitsí ná'ootséíl nits'ąą kodadiilníiłda. Índa naah daaztsánígíí ákwii yóó ádíílííł. Áko Abraham nízhdii'na'go éí kéyahgi kéédahat'ínígíí Het dine'é bich'į' yaa ádziidzaa. Áádóó biłbąą ndajit'į́įgo ájíní. Shaah daaztsánígíí nii'ohji' ádeeshłíłígíí nihił t'áá da'ákohgo dashíínółts'ą́ą́ʼ. Zohar biye' Ephron shá ádabidohní. Macpelah holyéegi tsí náhoodzánigíí éí Ephron bikéyah nahoneel'ándi yóó áda'alne' biniyé. T'áá bą́ąh ílínígo nihinááł sheididoo'ááł. Áko Ephron éí Het ba'ałchíní yitahgi sidá. Nít'ééʼ Ephron Het dine'é nilį́į́nii bikin haal'áii bich'é'étiin góne' Het ba'ałchíní yahahizkaaígíí t'áá ałtsoh dabinááł. Abraham áyidíiniid. Dooda shinant'a'í shíí níłts'ą́ą́ʼ. Kéyahágíí áádóó biyi' tsí náhoodzánigíí iłdó' t'óó naadideesh'ááł. Shidine'é ba'ałchíní dabinááł naadideesh'ááł. Áko naah daaztsánígíí ákwii yóó ádíílííł. Áko Abraham éí kéyahgi kéédahat'ínígíí bich'į' yaa ádziidzaa. Áádóó kéyahgi kéédahat'ínígíí t'áá ałtsoh dabinááł Ephron bich'į' hadzoodzíi'go ájíní. T'áá shǫǫdí shíí níłts'ą́ą́ʼ. Díí kéyah bik'é bééso nich'į' nideeshłéłígíí nídiinííł. Índa ákwe'é shaah daaztsáanii yóó ádeeshłííł. Ephron éí Abraham yich'į' haadzíi'go óní. Shinant'a'í shíí níłts'ą́ą́ʼ. Kéyahágíí dį́į́ dineezádęęh shekel bééshligaii bąąh ílį́. Éísh ha'át'éego da baa nínáánéid'į́į doo níláá. Naah daaztsáanii ákwii yóó ádíílííł. Áádóó Abraham éí Ephron haadzí'ígíí yidiizts'ąą'go Het ba'ałchíní dabinááł bei ha'oodzíi'ii íídą́ą́ʼ bééso chodayooł'į́į́nii bik'ehgo dį́į́ dineezádęęh shekel bééshligaii Ephron yádayidiiyilo'. Tsists'id ts'í adah dóó. Áko Macpelahgi Mamre holyéhígíí bíighah góó Ephron bikéyahágíí áádóó tsí náhoodzánigíí índa éí kéyah ndanees'áníji' tsin naazkaadii t'áá ałtsoh t'áá bił. Het dine'é áádóó kin haal'áii bich'é'étiin góne' yahahezkaaígíí t'áá ałtsoh dabinááł. t'áá aní Abraham bíí dooleeł biniyéh baa deet'á. Áádóó bik'ijį' Mamre holyéí dóó ha'a'aahjígo Makpelah kéyahgi tsí náhodzá nágóne'. Abraham hwe'sááh yę́ę Sarah yóó ájiilaa. T'áá éí Canaan kéyahgi Hebron holyéh. Áko éí kéyah áádóó tsí náhodzá nígíí Abraham bíí dooleełgo tsí ná-ootséílí dooleeł biniyéh Hét dine'é éí haa dahodeez'ą́.